Manila Broadcasting Company. Sa balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:02. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, simulation exercise patagayunon sang probinsya para sa COVID-19 vaccination. Trainers training para sa vaccination program pagahiwaton buwas. Sa balita national, amnesty gindeklarar sang presidente para sa mga rebelde. Pagpaidalom sa pungsod sa MGCQ ginapaboran sang League of Provinces. Sa balita international, mga marekord nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan nagnubo sang 16%. Sa balita sa sports, Magnolia coach gining panghiwala ang ginaligar plano nga i-trade si Ian Sanggalang. Sa balita entertainment, Heart Evangelista gin-share ang eksperyensyahan nga kapigaduhon samtang sa aton sini nga balita espesyal, mga tipid travel tips. Maayong aga Bacolod, may gagabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Tropical Depression O-ring padayon nga nagagiho padulong na sa naminhan nga direksyon. Sa pinakauli nga report sa Pag-asa, nakitaan ang bagyo mga 755 kilometros na sidlangan na bagat na nasidlangan sa hinatuan Surigao del Sur nga may dalang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 70 kilometros per ora. Sa karon wala pa sa lugar paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal. Ang publiko ang Disaster Risk Reduction and Management Council ang ginabisuhan nga mag-ulo-aligmat na sa tanan nga oras. Ang temperatura mabatyaga naman sa 24 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:09 kaina, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na and welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Alex Montesa una-una gid sa ikaduha nga bahin sang balita manok nga pink wala sa gihapon kabutwa. Na yan nagakadtong manok nga pink man. Bia Jonathan, good morning. Homa Lumena. Extra na siya. Nag-extra na siya. Oo. Irene Gante Juanites Petua, Gina Herona Fernandez. Sa kay Virgo September, Veronica Balyado si Chaus, kay Joverson Cads, Michael June Season, dira sa kuan ko no ang greet lang si Carmela Abdon de los Reyes sa barangay Sumag. Halin sa Chateau Ilis Paranaque. Noel Amar, good morning man sa Canada. Maria Rivera Murayama. Sabi ko anay si Marian Rivera. Wow. Hi Tito Boy kag Miss Eden, good morning siling niya. Ay na to man, nagakadula. Pa-shout out lang ko na. Pa-shout out sang bar ko da likod NGC Sugoreta Comedy Bar. Basi makatime ka mo. Tito Boy chill ka mo dira kon kamo libre isa ka bucket Uy. Wow! Anong halans ni? Anong halans ni? Basta kita libre, lakat tayo na. Yes. Basta tapos ang libre, pulita. Sugoreta Comedy Bar. Sinong mga kondaman, mga stand-up comedian? Comedian, amot lang wala pulutan. Isa lang, charot lang. Sige, abi. Sa likod lang NGC? Sige. Yes. Sige. Libre ang imo nga kuan na Maria Rivera. Libreng isa ka. Bakit? Wala gali unod yung bakit? Hindi, libre ang iyang Advertisement, yes. So, dapat may libre. Charot lang. Sige Pulara ka da. Basi makatime ka mo da. Chill ka mo dira. Kung ka mo libre. Isa ka. Abi ko chill ka mo Sabi dira. na yun, daman.
Abi ko, chill ka mo dira, kun ka mo libre. Oo. Gali kay kun ka mo, libre isa ka bakit? Magalit na. Dahil, sige one of these days, one of these nights. One of these days lang kuya. Why na daya? Wala, gali. Dahil na magbato malabago, good morning man, Diana Perez. Sige, arin na si makuan mo, kasi hada ko. Ma'am Carol Montoya, thank you so much. Ay, nisoksok mo na yan? Nisoksok ko ng isa sa earrings nga ginhatag niya. Thank you so much. It's so lovely. I like it. So fascinated. Yeah, so fashionated to the highest levelness. Chevel Bambi Istosane, good morning kuno sa La Carlota. Dating Gonzaga, kag Susan Kapunpon sa Granada. Kang best friend niya, si Shalane Socorro Duran. Wow, bongga. Sa Riverside Hospital. Sige. Miss Shade. Hello man, Pedrinia Ironman. Action Boy, pamati kami di Sandomanan Zone 6. Good morning dala sa inyo. Ped, kilay ka mo. Sige, go. Ralston Zaragoza, good morning man. Tad Elisher, good morning. Sa US na. Wow, thank you so much. Aquilina Eden Malvas Alvarez, Tukaya, good morning. Ma'am Vanessa Mayo, pag-greet nilang kuno kay Ma'am Judy Dunn, nga okay na sila sa Texas kay wala sila tubig due to snowstorm. Yes. Nag-freeze ang ilaw water pipe. Grabe! Alo, grabe. Di super cold. Gindi reaction boy, Yan no? Ang tubig sa water pipe. Sa ato niya. Kundi doon kape ng tubig. Paparef ka pa yan para may ice sa ila to ya. Kundi water pipe yan doon, kape yan mo. Grabe, no? Sige. Ang gusto ko balik ko ni sa kay Leisure Tad bala. Gusto ko mabalaan kung kasi ni sa bata. Oo, nga how. Comment ba kay may kilala ko mo Nga Tad-i? Basi bata ni sa ni sang migo ko so una nga si Pritchard bala. Galing na patay to si Pritchard. Gadala to sa ning kwan bala ng lagko ka truck bala sa US doon na aksidente. Ay. Oo na. Daw Diba 1 year ahead ko na kay Pritchard. Ay, doon ako sino ni bata, si Leisure Tad 1 year ahead ka? sa kay Pritchard. So, mga 72 na siya subong. Kaya 73 ka na mo. Patay na to sa balabas. Ano ka da? Hindi ko tultulan. Action Radio Philippines Standard Time, alas 7:09. Detalye na sa aton. Allowance ang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is Sa detalye na sa aton mga balita lokal, magapatigayon sa COVID-19 vaccine simulation exercise ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental bilang preparasyon sa pag-abot sa mga bakuna kontra COVID-19. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, magapili ang probinsya sa isang local government unit nga patigayunan sini. Sa simulation exercise, gina-demonstrate ang general function kag responsibilidad sa gobyerno kag stakeholders kag hibaluon ang mga problema angot sa pag-deliver, pag-transport, paggamit kag cold chain management sa bakuna. Una diri ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga sa masunod nga bulan, i-anunsyo na sang AstraZeneca ang schedule sa pag-deliver sa 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccines para sa Negros Occidental. We will be doing simulation siguro with one of the LGU para mabalaan namin how fast we can deploy, how fast we can undertake sa atong vaccination program. Kaya hindi lang na yung bakuna, lakat ka no. May mga pre-registration, may observation niya for acute reactions later. Si Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer. Magapatigayan naman ang Bacolod Emergency Operations Center sa trainers training para sa vaccination programs ng syudad sa Pebrero 19 sa Bacolod Government Center. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medicals ng Bacolod EOC, tuyo sining aktibidad nga mahana sa mga magapanguna sa vaccination kangay sa mga doctor, nurses, barangay health workers kag iban pa. Ipaidalo man sa training sang EOC ang mga opisyal sang barangay nga mo magahana sa ilatag sa tagsa ka mga team sa kada barangay. Ang EOC ang natala naman nga magpatigayan sang hospital rounds para talakayon sa
mga healthcare workers ang importansya sang bakuna. Suno kay Sorongon, magapartner man ang EOC sa KBP kag NPC para sa lapnagon nga information drive angod sa benepisyo sa pagpabakuna kontra COVID-19. Sa karon, ang syudad ang padayon pa nga nagaimprinta sa mga materyales nga usaron sa information drive. Ginpangabay naman sa Bacolod Emergency Operations Center ang SK Federation sa syudad para magbulig sa Information and Education Campaign angot sa vaccination program sa syudad paagi sa digital approach. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni SK Federation President kag Councilor Ayesha Joy Villaflor, upod sila ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Bacolod EOC, nga gintugyanan sang sining nga trabaho. Suno kay Villaflor, ang pag-usar sa social media ang mas madasig kay epektibo para maedukar ang mga millennials. Ginpatag ni Villaflor sa tion nga maedukar na ang millennials, sila naman ang maghatag sang impormasyon sa ila mga upod sa ila balay. Sa karon suno kay Villaflor, nagabalay pa sila sang plano sa sining nga kampanya kag mangin kabahin man diri ang tanan nga SK chairpersons sa Bacolod. Pagbulig sa mga SK, especially ang aton bala nga mga youth man in general through digital approach. Bali kitaya nga mga millennial, that's the reason why nga agin tapin sa EOC because we wanted to give information. Si SK Federation President Councilor Ayesha Joy Villaflor. Sa iban pang balita lokal, magapangabay naman sa 1 milyon ka pesos nga pondong Provincial Health Office sa gobyerno provincial para gastuhon sa patigayunon nga mass vaccination sa Negros Occidental. Sa Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang, may mga kinanglanon pa antes sugdan ng vaccination, ilabi na nga madamo sa gihapon sa mga tao nga nagapamalibad sa pagpabakuna. Lakip sa pagahimuon sa probinsya mong information dissemination para mahangpan sa publiko kung ano ka-importante ang pagpabakuna kontra sa COVID-19. Magabakal man ang probinsya sang syringes, mobile cold boxes para sa pag-transport kag storage ang bakuna, mag-aarkila sang mobile vaccine refrigerator, kag mag-hire sa mga vaccinators. Una nga nagperma sang advance purchase agreement ng gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa 100,000 ka doses ang AstraZeneca vaccines para sa 50,000 ka mga persona. Na-turnover na sa Department of Public Works and Highways sa lokal nga gobyerno sa siyudad sa Kabankalan ang COVID-19 Healing Center nga nahamtang sa Barangay Tabugon. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Kabankalan City Mayor Pedro Zaico Jr. nga operational na umpisa sa Pebrero 17 ang isolation facility. Nagapasalamat man si Zaico sa gobyerno nasyonal paagi sa DPWH sa mga proyekto nga nagabalor sang 12 milyones pesos. Sunod sa alkalde, ang isolation facility ang kumpleto sa pasilidad, may kagalingon nga air conditioning units, comfort room, hot and cold shower, kamayara man sang standby generator in kaso mag-brownout. Naibuluan ang siyudad sa Kabangkalan pa lang sa Negros Occidental magluwas sa Bacolod ang mayara sang isolation facility nga na-turnover na sang DPWH. Naglabot naman sa 24,147 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 68 ka bago nga kaso. Nangunang probinsya sa Iloilo sa may madamong bago nga kasos ng COVID-19 nga may 91 ka local cases, 3 ka LSI kag 1 ka ROF. Ginsundan sa Aklan nga may 24 ka local cases, Iloilo nga may 7 ka local cases, Negros Occidental nga may 2 ka local cases kag 3 ka LSI, Bacolod City nga may 3 ka apor kag 1 ka local case kag Antique nga may 3 ka local cases. Samtang 132 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,400. Wala sang bagong nga napatay, rason nga napabilin sa 723 ang death toll sa COVID-19. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, ginpamunuan ni Governor Bong Lacson ang turnover ceremony sa solar-powered water system sa Barangay Orong, Siyudad San Kabankalan. Ini nga proyekto ang ginpunduhan sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental kag makabenepisyo sa kapin 300 ka mga panimalay pati na ang Barangay Health Center, Barangay Hall, Daycare Center kag Elementary School. Suno kay Lacson magadepende sa mga lokal nga opisyal kag sa kooperasyon sa komunidad kung paano masustener ang proyekto. Ginpahayag naman ni Mayor Pedro Zaico nga nagapasalamat siya sa kooperasyon kag bulig sa nagkalain-lain nga mga stakeholders para madayon ang mga proyekto. Sunod naman kay Orong, Barangay Captain Gerardo Gonzaga, dako ang mabulig sini sa mga pumuluyo para makaangkon sang matino kag sige-sige nga supply sang tubig. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Amnesty gindeklarar sa presidente para sa mga rebelde. Samtang pagpaidalom sa pungsod sa MGCQ, ginapaboran sang League of Provinces. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita
Morning Edition. Good morning na sa kaya. Of course, ari na naman aton migo si Juan Bol Gallo. Kag Ma'am Alma Gallo dira. Maninoy and Maninay, good Good morning sa morning. inyo. Kag kay Remia Garcia, Mang Agaman. Mary Joy Camero. Yasa Kate Cardones, good morning. Tere Simpronyong dira sa may Deca Homes. Maui Kanyada, ginapabalo niya manggali nga may registration sang sa Sumag Subong sa mga PWD last 9 karon nga aga. So ang mga PWD da, pa-register ka mo dira sa Barangay Sumag. I would presume dira guro sa gym nila o sa ila barangay hall, no? Kay Cecilia Alvarez sa US, good morning man. Rona Rida Trava, good morning. Weng Morales ka may agaman. Aquilina Eden Malvas Alvarez, to kaya mo? Gani, nabasa ko na nagina. Ay, gali ka? Oo. Yes. Kay Imelda Baroka, diri ka na nag Dira ka na. Imelda Baroka, shoutout lang siya, bata nga si Giles Baroka sang Silay City. May parintins lang guro ni Magkawad Melchor. Oo. Baroka, kasi- Rombines mo. True. Maria Rivera, mo ni siya nag-invite sa aton sa iyatong comedy bar. Oo. Updon ta si Bia, Jonathan, si Dennis. Correct! Lantawon tagid be? Pero mangkot ko, open, pwede ang mga comedy bars. Ako open? Ang boto doy, di ba doy? Hindi man. Basi Alam mo gitsa na. secret lang na. Pilyo nga ati gid siya sa babaw dul-dul, sir. Botsi ka. Sige. Piyo, Sa kay Alex sa Montesa, sa Sabat. Diana Perez, Myla Diquito. Si Lizer Tad halin sa New York. Amo na ka pamangkot ko kung sino ni siya bata. Oo.
Basta English? Dapat English? Sige, go, English. May I ask whose daughter are you? Whose daughter are you? Who's your father? Oh, pasimplihan na lang who's your father na lang. Pa-complicate mo pa yung life. Whose daughter are you? Daw mo gusto ko lang mabalaan, no? Si Lysher Tadi, no? Ma'am Eden, namin isang imo aritos. Yes, of course. Sambal ni Ma'am Carol Montoya bagay gid sa Imo Action Eden. Of course, thank you so much, ma'am. Sige. Merlin Dolido Magallanes. Okay. Ryan Demi. Shout out sa Demi family. Taga Buena Vista, kuno Gibong Pontevedra, ginatamyaw ni Alex Montesa sa pamilya Saludares, Gabituya, Serapio, Somalde, Katige, sa'yo. Clarito, Kagmugar. Pwede na ikapadalagan niya, gobernador si Kanya, si Alex Montesa, ya. Gani, grabe. Dawa pamilya. Jocelyn Andrada Tiangson, sa Barangay Mansilingan. Good morning kuno kay Roy Andrada and Jessica Dulindos, ang Ibi Magalona. Christ Gabriel, good morning one from DK Kapihan. Live streaming permidira sa DK Kapihan. DJ House Cafe. Sige. Kay Ryan Demi, shout out kuno kay Rochelle Caberoy Monares, pagbugtaw na kuno. Ruel Anawan Seroma, good morning lang da kuno kay Tatay Gonzalo sa Zone 7 Handumanan. Of course, still watching Sir Alex Fuentes, Neljo Analod na Betsentnas. Good morning. Ga-monitor lang sila si kuno. Donald Santestiba na. Oo, insuli, yan lang. Good morning kuno tamya lang RNBR team, Boss Cha Ryan kag Reggie. Pliton Lipura, good morning man from Pasay City. Bernard Mondragon, maing aga. Maria Teresa Hofelenia, good morning. Christ Carrie Paul Javier Tanatan, good morning man. Shout out lang kuno sa taga Tinubaganon, San Enrique, watching live. Thank you. Hindi ba lang San Enrique, ang old name yun na Tinubagan? Tinubagan. Sa Tinubagon siya So, Tinubaganon. Tinubaganon, oo. Hindi sa mga taga San Enriquinhon. Raymar Baranyo Lingoste, good morning man. Athea Kim Eriman. Yes, aragyapon si Ma'am Vanessa Mayo and si Sir Noel Amar. Ang blending sang voice ni Miss Eden sa song Birthday is Very Suave. Wow. Ako asawa ni Pritchard. Ay, asawa ni... amo na nga ako nga ginapamangkot. Hindi siya yung bata. Asawa siya, yeah. Kasi Pritchard kami sinisang... ako anisa mo ng 1 year ahead ko siya. Okay. Pritchard Tadi. Mga taga-bago ni sila. Mga Rense, mga utod niya. Si Ma'am Tadi, teacher ng iyang mother. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, of course, good morning. Sa kay Giselle Franco, maing agaman, no? Sa kay Pedrinia Ironman, daw damo gid kami di pamati sa Barangay Handumanan, Zone 6. Popen Bolpen, Christian Mosquera and family, Judith Pedrinia and family. Ay, okay. Salamat gid. Melissa Montinola, si Glycia Avlas. Di nga na si Glycia? Sa Vancouver. Vancouver, Canada. Yes. Martin Aliling, Imos Cavite. Raydan Velasco, Christine Minias Villalobos. Makaagi ko na kay Christine, na message mo ko siya. Yes. Kaya Good morning. dalaman ko May dala. Wow. Kag saging. Bongga. Barangay Pandanon, DS. Yes. Jen Oiseser. Sige, go. Kay Jane Osiser, good morning man sa taga Energy Fans Club. Len Malabon, good morning Action Boy Action Eden. Morning sa taga Santander, especially sa Malabon family. Kagduhan niya ka anak Mark Joseph Mate at April Joyce Mate. Action Boy, doon nabatian ko storyahanay niyo about kay Pritchard Tadi. Ako asawa. Yes, ma'am. Yes, oo. Ma'am Jean Hesulgon, good morning. Kamusta ang kapahuan tadira sa Valladolid? Magi ko da. Standby na sa aton mga balita nasyonal.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang amnestia ang mga miyembro sang rebel organizations nga nakahimo sang krimen nga may penalidad sa idalom sang revised penal code kag special penal laws may kang tanan sa ila political beliefs. Sakop sang amnestia ang mga miyembro sang Revolusionaryong Partido na Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army Alex Moncayo Brigade, Moro National Liberation Front kag Moro Islamic Liberation Front sa idalom sang Presidential Proclamations 1090, 1091, 1092 kag 1093. Nasaad sa Presidential Proclamations nga amnestia ang ginbase sa peace policy sang gobyerno sang Pilipinas. Pabor ang League of Provinces of the Philippines sa pagpaidalom sa bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine sa bulan sang Marso. Sunod kay LPSP President kag Marinduque Governor Presbitero Velasquez Jr., wala sang problema kung pahalugan na restriction ilabi na sa nga ginakonsiderar man sa karon ang epekto sa ekonomiya sang COVID-19 pandemic. Apang ginaduso lamang ni Velasco nga taga otoridad ang mga gobernador nga magpatuman sang lockdown o kung mag-ilis sang quarantine status kung naga kinahanglan. Masobra naman 18 kung 180 mil ka mga health workers kag 1.4 milyones ka mga senior citizens, indigents kag uniform personnel ang narakip sa vaccine master list ng gobyerno. Sa daily COVID-19 briefing, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nalakip sa Vaccine Information Management Systems ang Department of Information and Communications Technology sa adtong Pebrero 16 ang mga masunod. 186,562 ka healthcare workers, 1.4 milyones ka senior citizens, 3 milyones ka indigents, kag 164,000 ka uniform personnel. Dugang pa ni Vergere, kalabanan sa mga healthcare workers, ang alin sa mga ospital nga ilakip sa mga una bakunahan sang Pfizer vaccines. Una diri ginpahag sang Department of Health nga may 34 ka ospital sa Metro Manila, Cebu kag Davao ang kabahin sa initial rollout sang 117,000 ka doses sang COVID-19 vaccine sa alin sa Pfizer-BioNTech. Dako naman ang posibilidad nga may panibagong phreatic eruption sa Bulkan Taal pareho sa natabo sa Enero 2020. Ining paandam sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology subong nga Miyerkules. Ini matapos ma-monitor sa PHIVOLCS na nakaligan nga 24 oras ang 69 ka tremor episodes tugas ang hydrothermal activity sa among nga bulkan. Ginpata ni PHIVOLCS Director Renato Solidum nga nagasaka ang gas gikan sa magma nga among nagapainit sa tubig sa idalom sang Taal Volcano Island. Sunod kay Solidum, ini nga tubig kag steam o kon gas na nagahulag gani madamo sa nagakatabo nga pagtayog. Dugang po ni Solidum nga isa sa ila ginalantaw among pagtaas ang posibilidad nga may eruption o kon explosion pareho sa natabo sa tong Enero 12, 2020 activity sang Taal Volcano. Kung nagligan nga Martes, madamo sa mga residente sa Taal Volcano Island ang evacuate bangod sa pag-alboruto man sang nasambit nga bulkan. Ginanunsyo naman ni Senator Sherwin Gatchalian na ipasar na sa Senado ang pag-imbestigar angot sa credit card fraud kay iban pang reklamo angot sa unauthorized bank transactions. Isa sa isyu ang hindi may baluan sa nagakabiktima kung diin sila makapangayo sa bulig kag wala man sa madasig nga proseso para masolusyonan gilayon ang reklamo. Ginpahayag sang Vice Chairman sa Senate Committee on Banks nga magasentro ang hearing sa matika nga ginahimo sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag mga bangko para proteksyonan ang interes ng ilang mga kliyente. Sunod pa din, panumdum na niya ang pagpasar sang hagna para magarantiyahan ang proteksyon sang mga konsumidor. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman sang Land Transportation Office nga nakapagwa kag nakapanagtag na sang malapit 1.5 milyones ka plaka para sa matag-iya sa motorsiklo sa bugos nga Pilipinas. Sunod kay Assistant Secretary kag LTO Chief Edgar Galvante, sa bulig sang dealer sa mga motorsiklo naglabot na sa masobra 1 milyon ka plaka na panagtag sa nagkalain-lain nga rehiyon sa Pilipinas. Ginimo ni Galvante ang palayag matapos ginpanawagan ni Senator Richard Gordon ang pag-aresto sa mga riders nga wala sang plaka agod matap na ang kasos nga kahimuan sang riding in tandem. Sa naibaloan ang plaka sa karon mas dako sa nagligan nga gin-issue kag ining ginalakipan sang radio frequency identification nga nagaunod sa detalye sang motorsiklo. Mga ma-record nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan nagnubo. Samtang Heart Evangelista gin-share ang na-experiensyahan nga kapigaduhon. Karon may sa atong balita espesyal mga tipid travel tips. Inatalan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
morning kay Ma'am Donna Navarte Macario, kay Marilyn Abarte. Thank you so much. Yes. Ka-fun man. Sir Alex Monteza, I like your hairstyle, Action Boy. Sa diin ka nagpa-cut nga saloon. Daw nag 14 years old ka nga solterito. Wow. Sana all. Si Alex, siguro tagaan ko ni Kwan ay. Duga nga ido ay. No, piling ko updan mo siya. Updan mo siya sa City Pound, Ayan, diba? nagkanto na to siya, nagkuha na to sa ido. Yes. Ang bali Ma'am Vanessa Mayo, come join with us, guys. Let's go to the gym. Wow! Then dinner, haha, char. Hello, Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Mayo. Yes, good Yes. morning, Dr. Matthew Mayo sa Mayo Clinic. Yes. Ang bali Tad Elisher from New York, pa-shoutout ko no sa family Tad E and Balboa. Balboa. Mga taga-bago gina. May family. Tad E mo kami nga kilala sa Himamaylan. Okay. Feeling ko Balboa ni si Kwan mo, si Elisher mo. Base. Ramar Gicano Halasgo. Good morning from Sitio Lupa, Barangay Sagang, Banwasang Lakas. Sitio Lupa. Sitio Lupa. Gali. Lupa. Ganyan. Lupa ya. Lupa ang hiniran. Lupa. Hiniran. langit na ay Ang magkaugnay. Di ba? Yes, ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Magkaugnay ka ng word, ha? Yes, ang asin. Ang mata, yan. Ano ba yung, kung hindi magkaugnay, ba, ano na ba yung replace mo? Sige, Ah, be. Tagaanta ka oras. Ano yan sa Karoon pagkaiba lang, na yan? madumduman ko gina. Ang lahat ng At saka, bagay. Gawin para di ba magsabi? Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Di ba? Sa ano pala ano na gani? Folk dance. Oo na. Sa school. Sa school. Actually, mga kuha na sa mga, yan sa mga tumandok, bla? Oo. Mga tumandok. Ang imo ka, ang imo nga saot na do sa Mindanao. Mindanao na. Mga Mindanao. Gumamo, gatap-tap pa nila tiil. Correct. Namian ko na Action Boy, wala magtanaw actually. Correct. Kung pabagyo, wala na mo, nami ako to magtanaw sang ila nga mga buli. Mga buli. Sang ila, wala nga mga saot, wala. Kaya ilang buli. Nakabahag lang to sila. Kaya ilang buli. Oo. Nami, buli lang nga mga bot, kaya wala. Oo, namin itong mga igorot, pro, no? Mga igorot, wala Isa saot sila Action Boy. Tapos sa picture ka to, babayad ka. Oo. Pero ti sila yung saot sa community, wala nila. Nalingaw ka, tanaw mo, sang ila nga saot. Ako na bala magkanto tani sa mga amo nga communities bila mo mga sa mga Yes. far-flung communities True. bila. Nga, ang ilang nga tradition and beliefs si Action correct. Boy, do, laga exist pa ni Gilias ta subong. Ang ilaya nga mga kanya ginakuha nila through dances mo, no? Ilang nga praise and worship. Ang ilang mga pagpakaluyag, kisa na, mga Action Boy, no? Bongga. Correct. Sa una may ara kag sa mga kanta pag nila Oo. Sa una may kanta ko na ganito balaan nga ng magkuha sila bala mag praise pangamuyo sa moon sa bulan. Damo na Ang nabalaan Oh, yan. Sige, sige. bagbag tu lambi, bawi diba, ka, no? bawi ka, lanay, Katuro leader, pingkanay, kapala ko na yan. Cute, di ba, no? Manasa ng worship of the moon siya. Worship of the moon. Subong niya, mga kanta yan. Bot na lang. Ang sa pangaluyag yan, ng pamulinawen bla, diba pangaluyag na siya? Wala ko ka. Pamulinawen, tilsokindingan man. Wala ko ka, no? Matuon na lang, wala kay kanta. Ang mga kanta, subong niya, Inday, tuwad, tanawon tang imo nga sama. Di ka na nagbayaman. Wala ka na kamalwaw. Ano, inang galabaw, nga daw liso sang kakao. Wala ka kabalo ya. Wala ka kabalo ya. Na, ano, di kayalin. Sir Oliver, hindi ka pala na. Ano ba, tiyan ko lang. Sa amon balay, damo bisita. Sige, padayo na kanta. Mainom kape, wala ininis. Sige. Anong balis tataya? View, Si nanay, alam to. si nanay. Nakita mo lang ito ka sa mga kanta yun, no? Na ano na yaman. So, una yun, Hindi ka familiar sa pamulinawen? Hindi. Pamulinawen, puso kindingan man. Kung sa ng pangaluyag na sa kanta sang I think sa Ilocano. Or may dance na siya nga dala. Basta pati ako kanta. Ilocano na I think. Pamulinawen. Sige. Atin ko po sing-sing.
Ate ko. Ate ko pong sing-sing, ta-da-da-da-da-dan. Hindi ko alam ka na. Ako niya na pala. Ano lang, ang panglalabay lang. Ili-ili. Ate Ilonggo, akay Sumugigin horror na iyang lalabay. Na ano ni sila yaman? Ate siya. Saan ba yan sa tundugang nga mga balita? Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo sang World Health Organization nga nagdubo sang 16% ang kadawon sang bago nga kaso sa bugos nga kalibutan. Ang numero sang bago nga napatay nagdubo naman sang 10% sa week-on-week nga record sang WHO. Samtang 5 sa 6 ka WHO region sa bugos nga kalibutan ang nakareport sa double-digit nga pagnubo sang bago nga kaso kag ang Eastern Mediterranean gid lamang ang nagsaka sang 7% o kuna 7%. Sa balita sa patagsang pagnegosyo, nadiskubrihan sang Department of Trade and Industry nga limitado lang ang pwede mabakal nga karne sa baboy sa pila ka mga merkado. Sunod sa DTI, inagon manikawan nga pakyawom sa ibang nga mga tao kay ibaligya sa mas mahal nga presyo. Samtang nagpalambot naman ang sang sentimiento ang ibang nga matindero sa baboy bangod sa hindi maayo nga sistema sang Department of Agriculture angot sa pagkuha sang ginpromesa sini nga mga baboy. Sunod sa pinaka-miyembro sa mga Meat Dealers Association, wala sila nakibalo kung paano maka-order sa nasambit nga mga baboy kag wala man ginpalayag kundi ang lugar nga mahimo sila makabakal. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 43 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 46 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, gin-share ni Heart Evangelista mga tion kuno sa una nga, ano siya, pigado. So, kung kagi siya pigado, ano na lang gitaya gali? Kung pigado siya, ano na lang gitaya gali? Ilaga na lang gitaya niya guro, Action Boy. Pero, siya nakagi sa pigado, tipo ong pau ko saya. oo, yes, di ba? Nagpigado naman siya, so nag-separate siya sa iya parents, bangod nga, may Dado sabi ka pigado, disagreements. Pigado, Action Boy, up to the point nga nagapalibre na lang siya sa iya assistant sa iya nga mga meal of the day. Dahil mga pigado, siyempre may assistant saya. Ang nagpigadong assistant. Bangod nga 30 pesos na lang ko nung unod sa iya bank account. Ito mga kita mo na sa mga movie na Action Boy nga gin-cancel ni mama yung mga debit card, mga credit card. Kaya gipabudlayan siya kuno ni mama niya para syempre magbalik siya sa ila. Okay. Kaya mo man ang tution Action Boy mo nga nagpakabudlay siya kay ti nang nag-separate siya sa iya family. Kagati hambal niya sa una kung Action Boy may mga gina-offer ang network bi sa iya kung diin man siya nabilong. Nga bisan hindi siya gusto bala Bato niya. Bato niya na lang kay para may kwarta siya. Pero gusto niya tugurso na ang tambilina. Tambilina. Katunda, Cute na. Ano ko na. Kay kaagi na ko no Action Boy nga wala din na state kung ano tong nga movie or teleserye I mean. Nga daw damo siya prosthetics bala. Tay kakapoy kuno kaginot. Pero sige na lang kay amo pa tong open Action Boy nga job. So ginkuha yan na lang Action Boy para mabalik lang siya sa pagkamanggaran ni liwat. Pero kita mo sa iya, wala ka bisang TikTok mo. Way ko TikTok nga man. Kaya makita mo na iya mga ano galuto siya Action Boy, ang fries siya Chanel, nakapurma Chanel. Ang iyang burger patty nakapurma Chanel. Kaya. Grabe no? Dama mo na sila garo daw isa na kamanggrabe si Karel Lopez na bala si Karel Cat Lopez na bala. Grabe no. Born and raised with a golden spoon. Kilala mo si Karel Cat Lopez? Tupad balay ko na. Ang iya bala nga ano gani pa nang niyang iyang nangitinlo sa dunggan bala no ganina ng cotton bag. Oo. Sa kuan Gucci. Wow! Dumuya ka ba? Grabe no? Nano na sila yaman. Balita sa sports na ako na diskubrihan. Ako yung ginpahiwala ni Magnolia head coach Chito Victolero nga plano sining i-trade ang forward sang grupo nga si Ian Sanggalang. Si Sanggalang, 29 anyos, ay kaduha sa overall pick
sang Magnolia sa 2013 PBA Rookie Draft. Ini siya isa sa top scoring player sa pila na ka-season sang PBA. Sang 2020 PBA Philippine Cup, dako ang nahatag sining punto sa team sa piyak sa mga injuries. Naibaluan, gin-trade sang Magnolia hotshot si Chris Banchero kay anay Phoenix the Beast nga si Calvin Abueva. Balita espesyal! Good morning, Philippines! Perfect. And world. And universe. And universe. And universe, rather. And the galaxy. I-greet ko lang action boy. Of course, kung ina-greet kong iban, ng mga ka-action natin sa happy birthday. I-greet ko, happy birthday, Mama Febe. Ako na siya nga tita, action boy. Ay, okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Febe. Makanto ko da karon. Makanto ko da karon. Dali ilang ko diya. Good. Pantaras family, good morning, man. Yes, Pantara si Tito mo Edwin. Yes, asawa yun na. Si Mama Febe. Okay, sige. Yes. Hambal ni Keith Robert Hilsinger nga ang daw harana na action boy atong pamulinawon la. Amo nga hambal ko sa pangaluyag na sa sa pangaluyag. That's why harana siya. Oo. Basta daw I think Ilocano sa mga, siya. Sa una na yan. Hasta subong Ilocano. I think guro, bas sa Ilaga exist pa. Siguro ang harana. Kung sa mga Why nakukid harana? mga area. Ano ganing makanta nga harana mga Tagalog ganito? Uso pa ba? Ang harana. Ay natuloy mo. Sa mga bagora na ngayon ni Rasyon. Hating gabi ngayong sakdal din. Ano madumduman kung mga harana song? Sige be, sige be. Nalipat ko sa nga may harana song gina siya nga ng Comment down below mga kaksyon. Basi kabalo kami magkanta sa ng gabing sa gabing madilim, arana bituin sa langit. Hindi ko nakaano. Ang nabtan ko lang yabi, susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin. Puso mo damdamin. Millennial, ayan mo. Ang imo dabi pa. Ako ano sa dilaw na buwan? Sa dilaw na, sa ilaam na. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Sige. Okay. Kaya makanta na lang ito, Perme. Good morning ko no. 7 pa lang no, sa alas 7 pa lang wala na tubig sa alhi siling ni Marilo. Ayun, kasad. Oo, kasad. Che Zamora, good morning Mandra. Wow, si Maninoy Roberto Juan Bolgalio nag-send sa akon picture. Nagatanaw siya sa ato na Facebook Live sa TV. Sino? Si Maninoy. Okay. Kan nag-account sang ano ni man, ano ni Guro, ng Lanson. Balo kasi amigo tawan bol subong mga healthy foods na siya, healthy living na siya. Lanson nga may kinudkod ni nga butong gini nga Guro yo, kag naka-tea. Wow, Kasi sana nang all healthy living na Maninoy. siya. Grabe no. Kasi taas man sugar eh. Ipusipos ka lang da. Sige, ano na, ng pampalubag loob. Kay may tea siya. Si Efren Hilovia, apod kay Sir Glenn kag Don ko na sa Barangay Granada. Ay, sorry. Ano? Ang bali man Vanessa Mayo, akala ko susungkitin ang bikini. Gining itim? Ilain po ni bikini lang nga ang bali. Susungkitin ang bikini. Ay, klain. Ano naman. Wala pa may nag-comment. Tsakto na ang kanta tuloy. O ilaw sa gabing madilim. Kapatid lang Harana na. na siya. Kaya hindi ko familiar. Wangs mo'y bituin sa langit. Na. Otang law. Bungga, no? Pero gusto ko yung sa una siya, may gano pa na iya. Okay, tala. May upod pa na siya dahil nga, Correct. ano. May gasot sa, may mga assistant. May doon siya. Mama na. Ano man? Tapos magagawa na mabaya sa bintana. Ay, kalan mo mama na din, Tapos masingkit si tatay. Dahil pasudlan na sa kanan na. Hindi Oy, gabi na na pula ito! Sa kanan. Ay, gabi na na. Sa dumduma ako sa una action boy. Sa una, si Lolo ko, no? May magkanto gani, harana kay mama sa balay. Aga. Ay, Hana? Oo. Garana agad? Garana, agad dya. To, aga pa nito. Unang tumingin obra sa inyo. Magkanto naman hapon.
To gabi na ni, hindi ka pa ito magtig-asin siya. Di san una lang siya, di na lang siya bimalugar. Og to abe, nya mo ano kayo mo to insect imo. Kalain, no? Wala na lang. Tapos grabe, gid Action Boy, isang una, mga parents, bala grabe gid ka strict with regards to that. Kaya isang una, ya, ang pangaluyag, Action Boy, grabe, gid ya mo, kakadtog ya sa ila balay, sa ila nga. Amo na kay, ti wala pa man cellphone sa una. Subong ya ganubihanay na, bungod lang sa cellphone. Amo na. Gina-text lang, Oo. Gina-text lang, gina-PM lang. Sang una, ya, do literal, Action Boy nga, mabiyahe ko duwa ka bukid para makitaan pa ka mo. Pito ka bukid ang akon ginagyan. Ginlatas para no takat. Tatlo ka suba ang akon Kung ginlangoy. Ginlangoy. Grabe, no? Para makita lang ikaw, Inday. Wow, sana all. Sana all. Oo. Ano nakadlaw mo da? Kasi tur kuya, niya kuya sa una tol magharana, gaupod kuya sa mga upod sa biharana. Siya ko nagadiretso sa kwan sa dalong balay manaputo sa pugaran sa gitlog. Wala po sa pugaran sa gitlog. Kalain! Kaya liso na mga pugaran sa gitlog. Dalong, kaya muna yung balay, di ba sa una, May elevated. pugaran na sa gitlog, mga wat sa itlog. Oo. Kita mo Tarks, yan mga Kay Turko bala, do, kuhanin na mo. Do, hindi amuaw. Sige. Anyway, good morning dira sa ari kami pamati sa Purok Santo Domingo. Kay Chairman Boyet Aguado. Ang usahay, pagid gani, kung Action Boy, gin search ko, di ba ako, ano pagid yung Mga mga... na sa usahay. Oo. Nagadamgo ako. Nakapati ko na iya. Ako. Mga kundiman sa una. Nagahigugmaay. Yung kanta na si Lula sa una mo. Damo ko na sa una na... Mga dahil sa'yo ni Mike Velarde. No, ito mga bag-una na ganyan. Mutya ng Pasig, madaling araw, buhat, irog, ako ay mahalin. Ay. Mga kuan sa mga love songs sa mga Pinoy na mga love songs. Subong niya. Amo to ganing mga kanta ko, ang mga kanta to bala ka do. Mut lang. Damo sa mga kuan sa una daw ka ma-reminisce mo bala. Di ba Inday ng buhay ko pagid gani sinuwal amor Inday ng buhay ko. Hindi ko ka-familiar. Saan ka na? Alam mo na? Special order kamuting kahoy suman pandan with fresh buko. Wow, doon nagutuman ko maninoy ba? Padala na debate. Ang ipadala mo to. Alas 8 maabot din na. Okay. Sige, balita special mo Yes. pala. Ang aton yung balita Travel tips? special. Mga travel tips ni Action Boy. Kaya pwede naka-travel lang? Kaya tikita mo tong balita international ta sa WHO, 16% nang nagadubo Action Boy. Ang ma-record niya kaso sa COVID-19. Dugang subong nga may arap agad sa COVID-19 vaccine. More so nga, maano na ta, mamata-mata kita sa aton mga travel tips. Yes. Kaya sigurado, ang tanan, uhaw na Uhaw na sa travel. bakasyon, Action Boy. Na, ti una Action Boy, ay plano mo gid ang eksakto nga adlaw sang imo sini nga pag-travel kag kung mahimo pa lang hulat ka sang promo. Mula ka sa promo. Yes, usually di ba Action Boy ang mga Si Dennis, ang inulat niya Dennis, hindi promo. Promo girl ang promo inulat. girl yung inulat niya, mga lumihan sa mga lumihan kag batsuyan niya bala. Kita mo lang lumi na masarap na may kasama magic sarap, no? Kita mo lang. Ako na si Dennis, siya mo niyo. Sir, dali di sir may promo kami di. I don't care about your promo. Where is the promo girl? I want you, mga Where is the promo girl? Oo, grabe, no? Labi na gidaan yung may mga, nakadaog man siya bala, Action Boy. Gani, man. Na, miskan pakyaw niyo pa tong Kung logo. dumako to gapon, pag-post ni Bia Jonathan sa nga tong bakla niya, Batsoy ba lang? Ano naka-shorts to, silid to, kang nakawan to? Oo. Wait, tiga, sa paksi Dennis ang Batsoy. Oo. Kasi naman, kung kitit anong Batsoy, damo man subak? Oo, damo lamas man. Dami man, no? Kaya, ang Yasin una. na, grabe sila. Ang ginahimo gani nila actually Action Boy. Ang ila sini nga ang ila pulutan. Ang naka-short. Ang naka-short. Ang ila nga panulak. Ang nang lumi Ang lumi, Amo na? Amo na. Hindi mo lang tawag, ma-react na sila dito. May gani kay wala na da sa inom-inom sa amo nga lugar. Gani. Kung inom-inom na, ate amo gitong sumsuman nila. Grabe, no? Amo na siya. Amo gin-Action Boy, eh. Do, hindi ka sila guro kahalin. Do, maubos, ginang nadagaan ni dayon. Kaya niya, day, order kami tayo sumsuman, day, anong suman nyo, sir? Kaya kami, day, manok, day, sa kapaabi, day. Yan, ano, sir, nang asalon, yan, hindi lang pag-asalan, dala, hindi kayo hikap-hikapon. Sige, yan ginabi yan, Jonathan. Hindi ka naging kalakat kay Dennis. Kung nagpamating asawa mo.
Katay kay ko dahil duwa ka pa. Ano na sir ng asalon? Ano, na well done? Ako na, ang hilaw lang. Asalon. Nga ano sir, asalon. Hindi dala, hindi kay himasimasog. Kalain, pwede man sa bakot. Kalain na. Di ka na mahipos sa tanila nga duwa. Mot sinyo da. Na, taya mo to action boy. Diri tayo, tapos kita da. Diri tayo action boy. Usually, di ba, ang mga airlines, kung mga long holiday, kung ma-notice mo action boy, pa-promo na sila. So, yung timingon mo man. Galing kita o kapila na kung nablabag ko sa promo doon, hindi ka man kaabot kita o... Damo-damo, kita, may arakis action boy nga ma-timingan kayo, usually mga kagahon. Kaya syempre kung tulog ang mga tao, tidira kayo mapabook So, feeling kong nagabantay sila ang mga travel agencies man mo. Oo. No? Di ba? Kaya damo-damo, kita action Pero namin boy. ka na, makabantay ka sa promo. Yes, ang piso na bala. Ang iba piso yung fair. ang pakihambal, piso lang. Tapos bayaran ko 500. Piso bisper lang. Ang iba yung action boy, kung kisama kadlaw ko na lang bala sang, hindi mo yung kadlaw nga suya ha. Bangod sa ka-innocente, bala action boy, ano na, nga kisama piso na, lang. piso. Amo ko na sa una, do piso lang man tombal nila. Piso fair lang ko no. Tapos ang bayaran ko 560 plus niya man. 561, hindi niya alin ang 560 yan. Nan, amo na action boy. Hambal ni Keith Robert Hilzinger made our day to had fun both watching from Brisbane, Queensland, Australia. Thank you. Watch out lang kamo. Kay miskan na dukat seryoso niya mo nang kaladlawan action boy. Nan, ang next direction boy, malista ko no sang lugar nga imo kadtuan sa imo nga sa imo kadtuan. Oo. Magplano ka sang budget sa kung makadto ka by example local lang, makadto ka sa Cebu. Ilista mo mga kaladtuan mo sa Cebu. May itinerary ka. Itinerary, yes. Kaya para at least mabalaan kung hindi ka doon sa Lasset bala. Mauna ko ano sa Magellan Cross. Oo. Magellan's Cross, sa 10,000 Roses, sa Temple of Leia, naan mga muna action boy. So, dapat, kag may budget, kagid para dira, kung butang ta, makadto ka sa Temple of Leia. Hindi naman budlay sa action boy mo, due to advent technology, makita mo naman sa Facebook, sa social media, sa Google, kung like pila ang entrance fee, pila ang gastuhon mo pliti, pakadto dira, nga lugar, di pwede lang nga ilista mo na para may budget ka. Kag kung butangan mo dahil isang pocket money para sa imo sini nga mga ani pwede ipasalubong sa dira nga lugar. Okay? Nan. Ang next direction boy, importante pag gali sa lugar mga kadtuan action boy. Mangita ka sang tululugan nga barato lang, pero ti syempre ano man nang kaaya-aya man bala ka makapahuway ka man. Hindi kaya kung araw-araw man lang ang kwarta mo, hindi ka man lang siling nga do ka manggaranon kagid. Hindi kaya mag-aim sa mga mga 5-star hotel. Kaya nagkadto ka da para sa lugar, hindi para sa hotel. Nagkadto ka da para maglagaw, hindi para magtulog. Amo na da siya, action boy. Correct. Ang next, magdala sa mapagkaon kaangay sang instant foods, mga biskwit, mga dilata, mga kape, kag noodles, action boy. Balon ka yagle? Yes, may kilala ko action boy, teacher ko sa una sa UNOR. Kagi sila nag-abroad sila. Ang ila dala action boy nga bayo, example for 1 week sila. Ila dala nga bayo do 3 pairs lang. Kaya hindi man hambal nila ang iya nga Travel light. ang iya nga hambal action boy. Although nga dagko ila maleta, kay hindi man sila kilala sa tao, tumo hindi mabalan sa tao, ngin sulat nila the other day ang ila sining nga suksok. Ang ilagin pang dala action boy, amo na may mga instant noodles, may mga biskwit, Okay. Kay although nga makadto sila sa panibag-o nga lugar, gusto nila matilawan ang mga dishes dira. Pero at least somehow action boy wala nagalakat-lakat sila, nag-explore sa lugar. Kung magutom sila, hindi sila makabakal, makagasto balasang basi hindi pa ko nakauyon. Ari may balon ko nga biskwit halin spinas kauyon ko ni paborito ko ni. At least makalakat-lakat. Amo na action boy, dako ang ilang maleta kay puno sa mga dilata, puno sa mga kay hambal nila ang point niya, we go there to see the place. Not to eat their foods. Second, na lang action boy, second na lang option nga makatilaw Para sila na mga lugar kaya bla pareho da magbakasyon, magkadto ka to sa mga lugar nga mo do hindi kaya kapanyaga kung way ka 400 pesos. Amo na. Isa mo lang nakasudan. Especially for example, biti ko nag-upod ka man lang sa pamilya mo or sa may naghagad naman sa imo gusto sa iya sa mga Chinese countries, hindi kaya kauyon sa Chinese food. Ti magutom kaya or magasto ka
pero hindi ka masatisfy. Hindi ka masatisfy. That's why Correct. Balon ka na lang. Mag-travel sila, may mga dala sila yung mga pork and beans, mga corned beef. Hindi ka lang magdala ang mga ginamos kag isang kung Oro-oro. Araw-araw. Nabi blang ginamos kag kapit pa ko ni ano mo gisahon mo. Ate, ang bayo mo da sadya gini. Mga ano lang siya, boy, mga ano bala, mga normal lang ang normal mga yung pagkaon. food nan. Kag next direction, boy, hindi ko no pag ihaboy ang bottled water na wala. Tapos maimnon, hindi siya dahil paghaboy. Himuon, or kung natamad ka magbalon daan from your travel sang balalo ng tubig, so bakal ka isa ka bottle, tapos i-refill mo na lang na. Kasi iban nga mga restaurants, kakatuan mo action boy, ka actually sa iban nga countries, may mga drinking fountain, da sila iti. Tinlo lang man na, pwede mo siya ma-refillan. Kisa ko action boy, hindi bala ma-account sang tawo nga, ay doon nagdako gasto yung sa tubig alone. Correct. Sa tubig pa lang alone, kung labi Ang katila ko may katuan kung panyaga kami, may ginserve sila nga soft drinks amo na tapos inom ka tubig, baklon mo yan. Na, di ba? No? Baklon mo yung tubig. Di ka, ano pa action boy, do ka sayang pa bala, ti sa ibang daan, do ka mahal pa sang tubig. Sige. Sa ano yan na. Okay. Naman. Ang next naman action boy, daso naman. Daso sa naman. Saturday naman. Correct. Okay. Yes. Okay. Sige. So, inyong ibabatian na atong mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby kita sa Action Hotline with Action Artay Hupon. Ang inyo naman rin nga News Team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action na radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.